ho tella ho etsa le hore motho a batle ho itlhaisa hore na yena ke motho ya jwang, ke motho ya tellang hakakang. Ho tella ho etsa le hore motho a nahana hore ke motho ya bohlale. O fumana hore hana next motho enwa, empa ka moo a tellang ka teng ho a nkga, ho a swabisa. Hana next, hana letho. Le fono ena o itlamme ka direkere, empa ko jwetsa ntho a teng hore o tellanyane e makatsang. Le seeta o se sheba hore ntho ena se seeta ena, empa motho wa teng ka hanong ka mona, ka molomong ka mona, o mobe wa tshabeha, o a tella. Ho tella ke ntho e bohloko hampe. Ho tella ho etsa le hore motho a nyatse batho ba bang. Motho ya tellang o nyatsa le batho ba bang, le boemo ba bona wa bonyatsa. Motho ya tellang ha hlomphe le ha e ka ba motsamaisi wa hae mosebetsing, le ha e ka ba motsamaisi wa hae kae kapa kae, le ha e ka ba supervisor ya hae, ha e hlomphe wa itella wa inyatsa, hobane ke motho ya tellang, ke motho ya abuhileng ntho ena e bitswang maikutlo a tlhompho. Ile shomana metsoropong ka morao ho ra borobo, le moruti ha tella momamedi o rwa ka puteho. Ha tella hantle moruti a hlile a tella a sanki eng kapa puteho o a e rwaka, hobane ke motho ya tellang. Le mophutheho ha tella moruti, ha ana nako ngwaneso a mo tellaetsa, o tla rwaka yena moruti enwa morwake, yena motho enwa ntse a bua ka lentswe la Modimo. Hobane ho tella ho hlokisa le seriti. Seriti sa hao se a fella, ho hang se a fela nyele ha o tella. Re ile ra bua ka yona tabena bekeng e shweleng. Re buile ka yona mo teng re tshwere le bana ba rona, tshwere morra, re tshwere moradi. Rona batho ba nanang hore ho tella ke yona ntho e ntle e ka o phahamisang, ke yona ntho e ntle e ka o behang maemong ha o tella. Ebile mong ha sa tella hantle o ikgantsha ka o tella hono ha hae, a jwetsa tle le bone nna ke tla mmolella, tle le bone nna ke motshabi, ke tla mo jwetsa nna. Ho na le mofuta o jwalo wa motho ya tellang, ebile ha tella jwalo o ba le mona. Motho ya tellang ha sa o tellang tlo ba le mona, o ba le jealousy le ka dintho tseo di etsa. Motho ya o tellang ya sa o batleng ha ba le mona, tella le bophelo ba hao, a ka o nkela insurance ngwaneso, a o bolaya o tloha mo a batla insurance eno, a batla tjhelete lefung la hao. Go jwetsa ntho e kgolo, motho ya tellang a ka o nkela insurance, a o inshora o qeta. Motho ya tellang a ka inshora le bana ba hao, ngwana ha wa mo inshora, a o tella etsa nakong gore ha etsa ntho ka pelo e mpe, a sa etse ntho ka pelo e ntle ya hore ke etsetsa ntho e itseng, empa a e ka ho nyatsa. Ho na le batho ba jwalo ba etsang dintho a nyatsa motho, a mo tella. Ke a o kopa, ke kgona hore bekeng ena re buile ka ditaba tsena, moya wa hao le pelo hao e tla fetoha, o atamele Modimo.